Dagitoy kas pamaneknek dagiti sorsorat nga naibagbaga iti linaon iti Biblia. Tadi iti kapsat iso ti adda a mabasa ken in palawag iti kay papananna. Tadi iti pamaneknek a mabasa iti Roma 6 iti 21. Anya nga ti bunga adda kada kayo idi kadagiti abanbanag nga ipaynyo ita. Iti panungpalan nagayay abanbanag iso ni patay. Gayam di iti kapsat ngayon na ibagbaga iti panungpalan iso iti papatay iti tao. Kas iti lasag ket isubli iti agos iti tayo nagapuan. So di kita kapsat ti bagbagana a panungpalan. Kas iti bagbagana iti daan at tulag nga ibagbagana iti panungpalan. Iso nga nagkumpirar mo't lang kapsat nasurot mo lang tinaibagbaga idi ken itatta iti baro at tulag nga ibagbaga ni ito'y sasao. Tayo iti pamaneknek a mabasa iti Juan 12 iti 48. Iti tumalikod kanyak ket di naawaten iti sao ngayon sao adam tumangukom kinkwana iti kamaudyanan nga aldaw. Iso nga iti kamaudyanan nga aldaw kakabsat iso umay kas iti papatay ti tao umay met digita ngayon na ibagbaga nga kas iti napudno nga iyaay niya po nga Jesucristo. Takinuna na iti Roma iti 2 iti 16. Into no aldaw iti Diyos ukuman nento kadagiti palpalimod dagiti tattao. So kadagiti kapsat na ibagbaga nga iti ay na ukuman na dagiti palpalimod kas iti nakuspag a tao natangsit managsao iti dakes ken iti dumapay nga haan nga kayat iti Diyos. Isu dayta kapsat iti ukuman na kas iti yaay na gapo iti sao. So kadagiti kapsat panunutin tayo analaing digiti akay papanan na. Tayo iti ipapatay iti tao ada bileg na lokal pasan iti papatay na. Kadagiti pamaneknek a mabasa iti Hebreo 9 iti 17. Tayo iti testamento ada bileg na iti kalpasan iti papatay na. Ta awan iti anyaman apateg na no sibiyag pay anag istar. So dito ti papaneknek kapsat ngayon na ibagbaga nga ada bileg iti tao numatay iso dijay sumina iti angis kas iti espiritu ngayon ibagbaga. Tadi kita nga banbanag kapsat haan nga makita iti espiritu haan nga makita iti sao di kita banbanag. Iso nga di kita kapsat nga ibagbaga na nga kas mataginayon di kita banbanag nga saan nga iti panagkita kas kinuna na po nga Jesus kini Apostol Pablo nga magna kami gapo iti pamati nga saan nga iti panagkita kinuna na idi ni Apostol Pablo. So nga di kita pamaneknek tagado di ibagbaga na kas iti Proverbio 15 iti 24. Iti masirib ti dalan ti biag agpangato. Gayam di isirib tayo iso tagpangato tapno mapanawan na iti tanam na iti baba. So iti bagbaga na nga tuktukuyin na iti lasag tayo ket mabati ditoy daga ket di espirito tayo no kinasirib tayo iso itagpangato ngayon na ibagbaga. Ita pamaneknek kakabsat adda digitoy a mabasa iti Biblia. So ngagyaman nakakabsat digitoy no maawatan nyo kadigitoy akay papanan na digitoy nailanad kadigitoy sorsorat. Ket agyaman nakakabsat digitoy kas iti sinaggaba digiti napudno anag pamati kas digiti mamadtuidi ken kadigiti apostol nga iso tagsagaba na pang Jesucristo gapo kadigitoy asasao. So di kita kakabsatin na impalpalawag idi
iti kay papanan na no kasano iti panagpamati. So nga awatin tayo kapsat analaing di ito kay papanan na. So nga ipapaabot ko kapsat gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube tapno di kiti makabuya makapagdengeg di kiti asasao awatin na iti kay papanan na. Tadi kiti kapsat haan lang agapo iti religion no di ket gapo tinapudno kag pamati kag turong iti Dios digitoy akay papanan na. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.